Ni sa bula vinaka ragone. Oqo tale na nomuni qasenivuli o Doctor T. Ena noda veitalanoataka tiko na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa ena ulutaga ni manumanu vuka. Nikua eda na vulica tale tiko e lima na manumanu vuka e Viti. Ni bula vinaka ragone na veiyasai Viti, ena tolu na matanitu, matanitu o Kubuna, matanitu o Burebasaga kei na matanitu o Tovata. Vakabula vei kemuni kece tale ga na gone o ni vakarogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Oqo na lima na manumanu vuka eda na vulica tiko ragone. Tovolea mo ni vola sara na nomuni pepa, na kena imatai, na kulawai. Na kulawai. Kena ikarua, na ketedromo. Ketedromo. Kena ikatolu, na kikau. Na kikau. Kena ikava, na tabadamu. Tabadamu. Kena ikalima, na sovau. Sovau. Da raica sara ga na kena imatai. Dua vei kemuni e kila na yaca ni manumanu oqo ragone? Kevaka o kila, vola sara ena nomu ivola. Eda na raica mada se cava sara mada na yaca ni manumanu oqo. Cei mada na manumanu oqo? Io, na kulawai. Oqo na kena vavalagi na red-throated lorikeet. Vakavinavinaka vei Dick Watling ena nona solia vei iratou na mareqeti Viti me ratou droinitaka na idroini e tiko ena imau oqo, me da vulica vata kina ragone na manumanu oqo na kulawai. Cava mada eda rawa ni vulica me baleta na manumanu oqo? Dua na ka eda vulica, e sa i koya ni sa yali totolo sara tiko na manumanu oqo. Na otioti ga ni gauna e laurai kina ena 1993. E dau kunei vakalevu na kulawai ena vanua vaka Nadarivatu kei Monasavu. Ia, me vaka ni sa levu sara tiko na veivakatorocaketaki mai Viti mai na yabaki 1965, sa totolo sara tiko ga na yali ni manumanu oqo. Ia, o ratou na valenivolavola na mareqeti Viti ka liutaka tiko na marama ni Ra, o Nunia Moko, eratou sa tekivu vaqaqara tiko ena yanuyanu o Taveuni. E kainaki ni kune, e rawa ni kune na kulawai mai Taveuni. Kena ibalebale vei kemuni na gone o ni vakatikotiko mai Taveuni, kevaka e dua vei kemuni e raica na manumanu totoka oqo, vata oqo na kena ibulibuli, na kulawai, kerekere mo ni veitaratara sara mai vei Nunia Moko. Oqo na nodratou timi o Nunia Moko ena Nature Fiji se Mareqeti Viti, ena nodratou vakaitavitaki iratou tiko na kena vaqarai na manumanu oqo na kulawai. Da solia tiko ni vei iratou na vosa ni veivakayaloqaqataki ena vakavinavinaka ena nodratou cakacaka vata tiko ena nodratou igu me kune tale na kulawai. Vei keda ragone, eda rawa tale ga ni da raica na yaloyalo oqo nei kulawai ena noti ni 5 na dola. Da vakavinavinaka vei iratou na Reserve Bank, na noda baqe levu e Viti, me taba tiko na kulawai me da vuli kina, me da rawa tale ga ni da sasaga vata me da kunea na manumanu totoka oqo. Oqo na ikarua ni noda manumanu. Ragone, o kila beka na yacana? Kevaka o kila, vola sara ena nomu ivola. Saga mada me da kila o cei na yacana na manumanu oqo. Io, oqo na ketedromo. Ketedromo. Da raica na ketena e dromodromo toka. Ia, da vakavinavinaka tale ga vei Dick Watling ena nona solia mai na veivakadonui me biu mai ena imau vei iratou na mareqeti Viti na itaba ni ketedromo me da rawa ni da vuli kina. Ia, da raica na itaba oqo ragone, e dua na kulawa, na, vosoti au, na ketedromo yalewa, e dua na ketedromo tagane. Da na raica mada o cei vei rau e yalewa se tagane ena itaba oqo. Io, ragone. Na ketedromo tagane e dromodromo na ketena. Lako vata sara tiko ga kei na yacana. Lolo na uluna, da raica toka vei na yaloyalo, ka drokadroka siawa na tabana. Ia na kete dromo yalewa, o koya e roka dravu. Ka dromodromoa na ketena. Eda raica qo, tautauvata sara toka ga kei na yaloyalo qo eda raica, e? E roka dravu. E loloa na nona itokitoki, damudamu roka qele na yaloka ni matana. Ko qo na kena ibulibuli na manumanu rairai totoka qo na kete dromo. E kune ga i Viti. Tiko tale ga na nodratou gagadre na mareqeti Viti meda maroroya ka meda taqomaka na vanua e bula kina na manumanu qo, baleta ni sa lutu sobu tale tiko ga na kena iwiliwili me vakataka ga na kulawai, e? Ia, da raica mai cake ya ragone, e so na vanua i Viti e dau kilai tiko me dibesau. Dibesau. E, kete dromo se dibesau. Oqo na katolu ni noda manumanu ragone. E dua e kila? Kevaka o kila na yacana, vola sara na yacana ena nomu ivola. Cava mada na yaca ni manumanu qo? Io, na kikau. Levu tale tiko na yacana, kaisau, kaisevau, se na kitou. Tiko tale ga na yacadra ena yasana o Nadroga, veiyasana tale ga mai Viti, tiko tale ga na dui yacadra. Se na yacana vakaperitania na Fiji Wattled Honeyeater. Na manumanu qo e kune ena Pasifika, e dau kania na waikamica ni senikau, roka drokadroka siyau na vutina, ni dau tagi e dau kosakosa toka, e dau kania na manumanu somidi kei na moko lalai. Oqo na kikau. Oqo na ikava ni noda manumanu ragone. Sa bau raica mada na manumanu qo? Sa rairai vinaka dina. Raica mada na tabana. Sa rairai totoka ni sa vuka tu. Kevaka o kila, vola sara ena nomu ivola. Cei mada na yaca ni manumanu qo? Yaca ni manumanu qo na tabadamu. Na tabadamu. So na vanua e dau kacivi na soqe se ruve, se dua tale ga na mataqali ruve e Viti. Kune ga i Viti, bula ena loma ni veikau, dau kana vuata, ni dau tagi e vaka na kodro ni koli. Ia na so na vanua e Namosi, e nodra manumanu turaga sara ga na manumanu qo na tabadamu. Era dau vakamareqeta. Totoka dina. Oqo na iotioti ni noda manumanu. O kila beka na yacana? Kevaka o kila, vola ena nomu ivola. Sega mada ni kila cei mada na yaca ni manumanu qo. Sa vakarau meda raica yani qo. Oqo na sovau. So na vanua e kilai ena ikou se cavucavu ivalu. Na manumanu lailai oqo e kune ga i Viti, 27 na senitimita na kena balavu mai na uluna kei na buina, e drokadroka siyawa na vutina. E tiko tale ga e dua na mataqali manumanu vata ga va oqo, na honeyeater, mai Taveuni. Ia, ko oqo e duidui vakalailai. E? Totoka dina ni da raica na veimataqali manumanu oqo eda vuli sara ga mai vei ira. E a ragone na lima na manumanu eda na vulica ena noda veitalanoa nikua. Au nuitaka ni o ni marautaka, vakavinavinaka vei iratou na mareqeti Viti, na nodratou solia mai so na itukutuku vaqo meda vulica vata. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na Colo-i-Suva Bird Watching ena nodratou itaba, Google, kei Ron Getty. Vakavinavinaka tale ga ena nomuni sema tiko mai na noqu YouTube channel. Kevaka o ni se bera ni lewena, au nuitaka ni o ni na vakalewe fomu ni curu mai ena noqu koronivuli. Ena veimacawa na biuta tiko yani eso na ulutaga vivinaka sara meda vuli kina. Vinaka vakalevu tale ga vei iratou na noqu lewe ni vuvale, Leo, Kali vata kei Mere Wairita, ena nodratou veivuke tiko ena kena biu vata na vidio oqo. Au sa loloma sara yani vei kemuni, me yacova tale na noda gauna ka tarava, ni moce mada.